Mi a fuck miself and him a beg. Suppose a him gyal mi a fuck. Eh, weh woulda do? Mi a kill him pussyclaat self. No, man. Yeah, mi do still, yuh know, for a long time. Fuck yuhself. No, but Johnny, why yuh nuh stop fuck yuhself? No, every time I fuck miself, mi waan fuck unu. Unu move, unu bumboclaat and gwaan. Yuh a big 78-year-old man. A wah? And yuh nah stop fuck yuhself. Then dem right time fuck miself. Wah yuh gonna do now? Yuh fi stop fuck yuhself, Johnny. Suppose mi a fuck unu gyal. Wah unu a do? Yuh woulda glad fi dat. Nothing wrong with that. Nothing wrong with that. Nothing wrong with that. But yuh fi stop fuck yuhself. As a big man, yuh must stop fuck yuhself, Johnny. Johnny, yuh fi stop fuck yuhself. Alright, alright, mi a go stop and start fuck unu. Watch mi now. Yeah, batty boy. Johnny, yuh a batty boy. Yuh a batty boy. As mi a tell unu, mi a seh, every goat nuh sound di same, bredda. Why yuh seh dat? Mi a nuh no goat thief, but mi is a man weh observe animal because every dog bark di same. Mi nah talk bout no dog at di moment. Goat him a talk bout. Goat mi a talk. Mek wi hear him a seh bout goat. Why yuh seh so? Some, why mi seh dat? Because mi observe dem. Yeah. Yuh have some goat, dem, when dem a bawl, dem bawl out, "Meh, eh, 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 eh." And some, when dem a bawl, dem go, "Eh, eh, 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 eh." Thing. Tell mi so. White woman send di money, seh after dat, thanks, all this. Man, beg yuh business. And dat mi a go do white woman send di money. Tell mi so, man. Yeah, then she can't stop look now. She cannot stop look because she like yuh and yuh nah talk to her. Tell her I don't talk. Then dat mi tell yuh. Jesus Christ. She is a white woman. She knows that. Yes. That. She know that you have people that don't talk. You understand that? Mi know dat, man. Mi know dat. Right, you know, okay. All right, let me teach you now. You see Kingston City? Yeah. We don't talk. Oh, yes, and